emva kokubuka lo series ndaqomba ndake ndaya uGoogle ndiqoma ndiyobuza what is religion? Yintoni religion? Google. Aphendula uGoogle uba religion is a range of social cultural systems including designated behaviors and practices, morals, beliefs, world views, text, sanctified places, prophecies, a personal set or institutionalized system of religious attitudes, beliefs, and practices. Human beings' relation to that which they regard as holy, sacred, absolute, spiritual, divine, or worthy of special reverence. So i-religion yindlela esenza ngayo. So uzawufumana uba sonke sinale ngqondo inye yokwenza olu hlobo. Yile uba ukhulela kuloo belief system. Ingxaki ibe khona apha ebudaleni kuba uqonda uba mna ingathi I'm not cut out for this thing. Uqala uquestione, otherwise wonke umntu iyondelelene emntwini wonke noba uyivelele kweliphi icala lezi structures abantu bayavumelana ngayo. Qoma